Nii, tere, siin Heimalks ja täna ma leidsin midagi väga kahtlas siin ühel Sõrmmati Play videol. Täpsemalt ehk siis siin on kirjas, et kuidas seda zoomida saab, ma ei teagi. Ma pean hiire järgi panema, siis ma saan zoomida. Siin ütleb, et tema descriptionis on isegi kirjas, et ei tea, kes see on. Ja siis GameHood veel kirjutab, et ta pole Airblade, et ta on regular Raimond. Ehk siis ta viitab millegile, et mit, nagu mitte välja rääkida, et Airblade on. Et see on mingi uus vend ja arvatavasti on võib-olla Airblade, kuna Airblade pani oma kanali kinni, siis nüüd ta ei saa enam seda uuesti avada, ma usun. Ja siin nagu hääl on ka suht ära tunda, et päris hästi on aru saadav, et tundub nagu Airblade olevat. Ja juba nii palju kommenteid on, mis viitavad sellele, et noh, see end mängib siiski, tal on ikka mängu isu on veel suus, et tahab mängida ikka. Siis nüüd nagu ei näita välja, et see on Airblade. Tea. Või, ma ei viitsi rohkem rääkida. Homod.